ចឹងបងប្អូនឬលោកស្រុនដាក់មកប្រើមិញចោលចម្លែកចោលគេចោលចម្លែកបាទខ្ញុំក៏ចង់ដឹងចាំចោលយ៉ាងម៉េចទៅរឿងចម្លែកខ្ញុំក៏មិនដែរឃើញដែរបើសិនតែអ្វីពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសុខសុវត្ថិភាពបងប្អូនជាប្រវត្តិយើងតែងតែលើកមកដកស្រង់ដើម្បីធ្វើការសាទរជាមួយនឹងការរីកគុណនៅចន្លោះប្រហោងមួយចំនួនប៉ុន្តែมันមានដំណងតិចទៀនបាទណាមួយនោះទេសក្តិរីបាទសូមចាក់ឲ្យបងប្អូនគាត់មើលថ្មីបាទចម្លែកចម្លែករឿងអីបាទចាក់ទាំងសំឡេងបាទចាប់ាយដែលគេចងនៅជាងអេមានសិនហើយបើចោលយកមួយចេញយកមួយចេញយកមួយចេញយកមួយចេញមែនទេណាមិនទៅមកបលីណាអើយមកបលីណាអើយបលីណាមានហើយបលីទេបើចោលអើយបាត់ទីបោះអើយបលីមែនអើយណែណែបលីមកបលីមកបលីមកបលីមកបលីមកបលីមកបលីមកបាទលួចដាលួចបាយគេឥឡូវត្រូវបានម្ចាស់គេចាប់ទាត់ឥឡូវនេះគាត់មិនឲ្យឃើញមុខទេហើយចង់ដកទូរស័ព្ទខ្ញុំចេញទៀតប្រហែលហ្នឹងមានក្បត់ទេណាបាទក្បត់ចាប់បាយដែលគេចងនៅជាងមានសិនទេអេមានសិនទេបើចោលយកមួយចេញយកមួយចេញមែនទេណាមិនទៅមកបាត់លីណាអីមកលីណាអើយបលីណាមានហើយបលីអើយនេះបាត់ទីបោះអើយណែណែលីមកបាទលួចដាលួចបាយគេឥឡូវត្រូវបានម្ចាស់គេចាប់ទាត់ឥឡូវនេះគាត់មិនឲ្យឃើញមុខទេហើយចង់ដកទូរស័ព្ទខ្ញុំចេញទៀតប្រហែលហ្នឹងមានក្បត់ទេណាចាប់បាយដែលគេចងនៅជាងឃើញនៅរូបភាពនេះខ្ញុំក៏នឹកឃើញនៅការលើកឡើងរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋតាក់ទងជាមួយនឹងបញ្ហាសន្តិសុខដែលបងប្អូនលើកឡើងថាគឺជាផ្នែកមួយដ៏សំខាន់ទៅលើការរស់នៅរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋកន្លងទៅលោកស្រុនខ្ញុំក៏បានចាំនៅអវ័យដែលថ្នាក់ដឹកនាំលោកបានលើកឡើងនៅគោលនយោបាយភូមិឃុំដូចជាសវត្ថភាពភូមិឃុំ8ចំណុចណាបាទមានរហូតដល់8ចំណុចឃើញថាកន្លែងមួយចំនួនទៅខាងអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានបានអនុវត្តនៅអ្វីដែលជាប្រសាសន៍របស់ថ្នាក់ដឹកនាំយើងក៏ធ្វើការសរសើរបាទសាទរសាទរបាទប៉ុន្តែកន្លែងមួយចំនួនហាក់បីដូចជាមានចន្លោះប្រហោងបាទនៅពេលដែលមានចន្លោះប្រហោងដូច្នេះយើងមិនបានរិះគន់ឬក៏បន្តិចបង្អាប់ទេគ្រាន់តែនាំព័ត៌មានជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋឲ្យធ្វើការកែប្រែនៅចំណុចខ្លះដែលលោកអត់បញ្ជាក់បាទតែប៉ុណ្្នឹងទេដូចជាករណីរឿងចោលឥឡូវនេះហាក់បីដូចជាសម្បូរដែរបាទគួសមមានចោលឆក់មានចោលប្លន់មានចោលបាត់គ្រប់ប្រភេទតែម្ដងដែលជារឿងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋលោកមានការភ័យខ្លាចតែម្ដងអញ្ចឹងចាក់ស្ដាយការពីយប់មិញមកម៉ោង10កន្លះហ្នឹងបាទបងប្រុសម្នាក់ត្រូវបានប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងបាទចាប់ខ្លួនបានដែលយើងអាចនិយាយបានថាបត់ល្មើសចាក់ស្ដាយមានសាក់សិលចាក់ស្ដាយតែម្ដងគឺបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋបងម្នាក់ដែលលោកបដោះឲ្យនោះគាត់បានរៀបរាប់ថាប៉ាណូរបស់គាត់ដែលយើងហៅបានថាជា banner បាទ banner ហ៎ banner ឬក៏ប៉ាណូបាទដែលបងប្អូនឃើញបិទទៅតាមសាលាបិទទៅតាមផ្លូវនីមួយៗហ្នឹងគឺ promotion ពីសាលាគេ promotion ពីតែគួយ promotion ពីអីទាំងអស់ឲ្យតែគេចង់ promotion ដល់ពេលបាត់ញយពេលលោកស្រុតបាទមិនដឹងបាត់ទៅណាតកែស្ដីឲ្យរហូតបាត់ញយពេលគេថាអត់បានទេយប់ហ្នឹងត្រូវតែដាក់ប៉ាណូហ្នឹងបាឆោត banner ហ្នឹងបាឆោតចោលឲ្យគាត់មកលួចហើយចាំមើលថាតើបាត់ដោយសាររឿងអីណាបាត់រឿងអីអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់បាត់ញយដងពេកបាត់អត់ដេញមកចាំមើលដល់ពេលនៅម៉ោង10កន្លះទើបលិចមុខសញ្ញាមកទាំងនោះលិចបងប្រុសម្នាក់ដែលមានអាយុប្រហែលជាក្បែរ40ដែរអូធ្វើសកម្មភាពដោះនៅស្លាក banner របស់គាត់នៅពេលដែលគាត់ឃើញនៅសកម្មភាពបែបនោះក៏ធ្វើការបាត់ខត់តែម្ដងគាត់ខ្លួនបាទស្រែកហៅបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅក្បែរហ្នឹងឬក៏អ្នកដែលឆ្លប់បាត់ banner ឲ្យមកមើលមុខបាទលោកចៅបាទតែជាអ្នកលួច
bạn ở mục mạch bà mục mạch bạn mục chắc bạn mục để bong bong bị chiêu bơ lục khơi chắc bạn pẹt ma pẹt mua bạn pẹt mạ pẹt mua bạn ao nhà xa po làm miên rồi co bạn ao bong bong bị chiêu bơ lục thọt đi bà đào xa tay quạt lương tha quạt miên sệt đại bà quạt miên sệt chỉ chào bà rớt bà quạt tha quạt miên sệt đại bạn tay sệt chỉ chào chẳng chiêu bơ lục miên sệt màu cả mưa một quạt thì như này bạn sệt thọt đi thọt rồi mưa một quạt cho bà thì bà quạt miên sệt chào chỉ muốn đang sát cách bàn tay mà miên sệt chào đang chiêu bơ lục chỉ muốn đang nhẹ xa po làm miên tê khăng khăng bà quạt chăng nó bị đặt lục phơi sao phim đó sạ ban nô là khang mình tìm về bạn Rusi bạn Việt Rusi hay nơi chấm nót khang lớn ít để bom ôn bạn score hay bạn mặt đông nắng cứ khang mặt khăn cho cả một chăng nó bị đặt miên ca khoác luôn còn miên ca bắt tu sải chửi môi năng mà chặt trọp đấy bạn làm mà chặt trọp đấy hay để bom ôn bạn khơi banner bạn miên Amazon miên banner salad xem xem tràn đầy mà đong đang thả con miên cung đong ở vây đây từ lưỡi từ banner rồi bom mà nó pu mình lưỡi pu lưỡi banner hai ba này dây bị banner có miên tầm lại cua sắm đấy không tìm xả bạn kết chìm mát chẳng nè để bắt banner qua tới vượt mày này dừng lương đi mà men trong việc hà tha thang bong bong banner môi chụp nuôn nắng luôn lúc miền từ tu phật giáo cam và mình men thang qua từ tu phật giáo cam thế dương lượng tiêu ho lại môi chùm nút còn miền ca thì còn bị bom bom bị chiêu phật chỉ bị xe nắng lại này bà con bà mà tàu nắng lục tay đã rồi để cô men được ó hê bà tay môi chùm nút tôi lục tay đã đi cô nó mặc lâu bị lâu muốn đọc hai con mà tàu mặc những quần sọc bài để nó sọc nhom để bay hai chỉ một đôi mai đấy thiên chiêng là một đại chân dương mà men trao từ lơ bong bong mà vừa là sla panel được cái sla banner môi chụp nút tiếc còn tại miền ca sang sai khác khác bà cả ở đây lúc là tân mình nhưng mà thọp thọp cắt đấy thọp miền này cả ở đây đã chỉ chỉ là sập bộ tổng đô xong sập tại một lê chút đầu bơ mới mai đấy cô thay hết lại cái nãy đây giờ bọt nhá mừng là phơi miền ná là phơi thề hai phai chia hà sập mai đấy bạn khơi chia một tôi chứ tại dương mình chào thạc quạt nó chỉ nhẹ cùng nó ngây thui trong thì còn con tại than ở bồn bồn khác quạt thọp được lại còn thà bồn bồn nè chieng bạc con một tô khác quạt ở ria ở đây cô đó bà nó còn thà tạm tệ bồn bồn chia một khác hỏi con tại thà chưa thà chưa một mùi chấm muốn quạt thọp cho cả đây thọp miền bắc xả riêng đại cô một bà đại cô thầy một miền chiềng này cái bài này bà mấy ní bạn bằng hai bom bom chiêm rót nơi cao tu sửa nhà prai mà ra cái bạn bằng hai mà prai thì máu cao tu sửa sa lục trao bạn còn ca pia sất là bao còn đấy mà thằng biết là na anh nhân sất xua con thế cái pia mặt cạnh bạn mấy nhỉ bạn mấy cao tu sửa con đã bị đang sầm lấy nhỉ thằng cái đấy đã sầm lấy mà đón thế máu cái thằng rụp hiệp ní cứ tròn thì thằng chiêm rót quạt trong bạc mục ở khơi nhà ngọc nè thầy chào năng mộc mạch bà sân chia tới đó số máy tới cách mà bà sân chia tới đó số máy cách phải chỉ có bàn mười một tỷ bà เฮ้ยเปลี่ยนเสื้อเลยมาเช้าเยอะหมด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 เยอะหม
បាទបាទចាប៉ាយដែលគេចងនៅជាងអេមានសិតហើយបើចោលយកមួយចេញយកមួយចេញយកមួយចេញយកមួយចេញយកមួយចេញមែនទេណាមិនត้องមកមកលីណាអើយមកលីណាអើយអត់មានរឿងលីទេបើចោលហេបាត់ច្បាស់ហេ
ចឹងឆ្លើយតបងកំឡោះបៃវែងអ៊ុនមីបងរវុតបងជួយជាតិបងប៊ុនថនដឹងហើយថាបាទគាត់អត់ចង់ឲ្យវិជាបរិយលោកឃើញបាទឃើញមុខគាត់ស្អាតប៉ុណ្ណាប៉ុន្តែសម្រាប់បងកកដាថាគាត់មានសិទ្ធបាត់មុខបាទមានសិទ្ធបាត់មុខប៉ុន្តែអ្វីដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋលោកចង់បើកម៉ាស់នេះបងណាទី1ដោយសារនេះគឺជាបលល្មើសជាក់ស្ដែងមានសាក់សីជាក់ស្ដែងប៉ូលីសអាចមានសិទ្ធវិញខ្នោះមានសាក់សីនៅនឹងកន្លែងកើតហេតុម្ដងបាទអញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋលោកចង់ឃើញមុខហេតុអីបានជាលោកចង់ឃើញមុខដោយសារលោកស្រួលចំណាំបាទបាទលោកស្រួលចំណាំមុខចៅហ្នឹងថាមុខរបៀបម៉េចស្រួលពេលដែលលោកចាញ់ពីបាទពន្ធនាគារឬក៏បាទទោសតនឯខាងតឡាការខ្ញុំមិនមែនទីខាងសមត្ថកិច្ចខ្ញុំមិនដឹងទេប៉ុន្តែបងប្អូនគ្រាន់តែចង់ដឹងបើសិនជាគាត់មានទោសណាមួយដែលខាងបងបងតឡាការកាត់ទោសប្រហែលខែប្រហែលអីចឹងណាពីព្រោះនេះមិនមែនជាករណីឆក់មិនមែនជាករណីលន់ទៅគាត់ទៅការលួចធម្មតាទេបាទប្រហែលខែប្រហែលខែតាមនីតិវិធីរបស់តុលាការអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់ចេញមកវិញគាត់មិនកែប្រែគំនិតរបស់គាត់ទេគាត់នៅតែដើរលួចចឹងទៀតឲ្យបងប្អូនជីវិតគាត់បានចំណាំមុខគាត់បានថតទុកផងថាមុខនេះនៅពេលដែលចូលភូមិរបស់គាត់ច្បាស់ជាមានការបាក់បង់របស់អញ្ចឹងគាត់ទៅមានការប្រុងប្រយ័ត្នបាទគ្មានមកចាស់ទ្រពណាលោកសុបាយចិត្តនឹងចោលលួចទេលោកស្រុតបាទពេលខ្លះសំបីតែគាត់គេងបងបងចាស់ជួលយើងមិននិយាយថាបងបងវិឡាស្កំស្កៃទេបងបងចាស់ជួលខ្ញុំក៏នៅផ្ទះជួលដែរពេលខ្លះសំបីតែគេងស្បែកជើងក៏ត្រូវយកចូលផ្ទះអូហើយយើងអាចនិយាយស្នួរខោអាវអាយុដាក់ហើយខោអាវក៏ត្រូវយកដាក់ចូលផ្ទះដែរគឺផ្ទះខ្ញុំតែម្ដងមកលុកខ្ញុំតែម្ដងបើមិនដាក់ទេបែកជើងនៅមុខផ្ទះហ្នឹងគឺបាត់ទាំងអស់អូមានបាទដូចថារូបសកម្មភាពនេះលោករតនាគេថាជាទៅតាមរបស់លោកចាក់អីសម្បោះបាទសម្បោះមែនតើលោកចៅឲ្យតែម៉ោង12លោកចាញ់ណាបែកជើងស្នួរកៅអៅបែនណឺសត់តែជាទ្រពគាត់យកអីទៅទិញលុយរបស់គាត់ដែលគាត់ខិតខំរកបាទដាក់បែកជើងនៅមុខផ្ទះបាទយើងមិនទៅទិញរបស់មួយទៀតរបស់ថ្មីដាក់បែណឺបាទយើងមិនទៅធ្វើបែណឺទៀតអញ្ចឹងជាសតាជារបស់របស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋលោកមានសិទ្ធដែរការពាររបស់របស់គាត់ដែរគាត់ថាចៅមានសិទ្ធជាចៅគាត់អាចបិទមុខបានកុំឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋលោកចំណាំអញ្ចឹងបងប្អូនក៏មានសិទ្ធការពារនៅអ្វីដែលជារបស់ទ្រព្យរបស់គាត់ដែរមិនមែនរស់ស្រួលណាបាទរបស់មួយមួយដូច banner ធ្វើអស់លុយមកកណ្ដោហើយមិនថ្ងៃធ្វើហើយណាលោកស្រុនបាទអញ្ចឹងគាត់ចង់ឃើញមុខទេគាត់មិនបានប្រើនៅរូបភាពហិង្សាណាមួយទៅលើបងប្រុសដែលជាចោលលួចទេអត់មានឃើញប្រើហិង្សាណាមួយទេតែបងប្អូនគាត់មានការគិតពិចារណាដែរថាបាទគាត់មិនមែនជាចៅឆក់ចៅប្លន់ជាករណីណាធន់ធ្ងន់ទេគ្រាន់តែជាករណីលួចធម្មតាប៉ុន្តែម្ចាស់ទ្រព្យលោកក្តៅក្រហាយដែរលោកគាត់តែចង់ឃើញមុខតែប៉ុណ្ណោះបាទនេះគឺជារឿងមួយហើយអ្វីដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋលោកអត់ពេញចិត្តនៅពេលដែលបងបងសមត្ថកិច្ចมันបានធ្វើការវាយខ្នោះឬក៏ដូចបីជាមានការញញើតញញើមនៅពេលដែលសួរចម្លើយចោលយ៉ាងម៉េចទេខ្ញុំក៏មិនដឹងដែរនេះបើតាមការលើកឡើងពីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋថាគេចាក់សម្លេងនៅពេលដែលបាទបងបងសន្តិកិច្ចបាទធ្វើការសាកសួរតែម្ដងហើយគាត់មកហ៎ណាមកតកអត់វាយខ្នោះអូយ
Ủa, phao mơ bơ ăn chờn mấy. Ồ, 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 sợ thân nam tiệt. Thân nam nâng thân nam ấy, nam bè thân nam ấy. À, để xa sật mấy bởi dân cùng lùi chê kìa mình thọt đi. Nắng à, mặt cả ăn quay khăn ô, giờ phao mơ bơ ăn chờn mấy. Ô, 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 sợ thân nam tiệt. Thân nam nâng thân nam ấy, nam bè thân nam ấy. À, để xa sật mấy bởi dân cùng lùi chê kìa mình thọt đi. Nắng à, mặt cả ăn quay khăn ô. Mà rụp phép ní nhưng mà ở sân đau đai lưu rốt tàn à khởi thà quạt chia dìa mệt tên lưu rốt tàn à khởi thà mặt cách chập tiền ní quạt tiền nó chập tiền đi phót quạt tiền nó dùa bằng đôi thà bằng cà phê một quạt mà xông xa thêm đó cái lấy này bóng bốn màn khơi ní hai ở vây đẹp nhóm ở sân đau phót cứ lục cháu quạt nơi ta xông sức để xa cà phê bất bốc rồi bỏ quạt tu bay chia bọt là mơ đại quạt cầm phung để thua nước chia bọt là mơ chạy sáng cả đảo ấy bản thân thì bóng ôm và chia bọt rồi lục miên ca song say khơi mà nẹ nâng cầm phung tận đa tam lần miên thăng môi lục chặt nhưng anh vậy bạn tha bọt là mơ mình chạy sáng đi ở xa tay mà chia bọt lục kết lục sáng tháng ai thì cháu thì sao các bạn còn bỏ bà phần tay đi chia bọt lục khơi nè khi phung tận đa ban đầu chẳng cứ cầm phiệp chạy sáng đi thêm một đồng chẳng được phê đại bong bong lục xuôi chùm lòi ra cái đấy bằng hai cái này đại bong bong lục xuôi chùm lòi thì máu và đo mấy như vậy nhóm bà rõm nó lục xuôi nhóm bà rõm mình tên nếu phê đại bọn là mưa chạy xa đây bong bong và tất cách lục và thua cao vi khăn học sân hói thua ca chạy chạy bà nếu phê đại thua ca chạy chạy ở với đại dương mà nước xa màn cầm hốp tờ muối nữa bà cầm hốp tờ muối miết đây thật bà khởi thả sất tại ốp cò bà miền tăng có bật miền tăng là sao và sao nó ra sao sao cạch cò một tô miền cướp một phơi tem mà đó cứ chơi anh nè bà miền thao vào ben bà à với đại chồng lái sao mà làm máy của miền khoảng năm tháng năm của miền mà sai liêm mốc của miền bà mà sai độc luôn của miền hai trường chiến của miền hai bờ miền vì sao mới cướp một phơi mà cướp một phơi hai bật đáp đây xâm rạp quá sao là xuân bà quá sao không biết này chẳng ta quát chia một nụ vì con trời đất rưu cơ dạng này bà vì con trời đất rưu cơ dạng này chẳng nửa bê đại bong bong bồ lì quát phơ ca chai chai nó đo hộp và thông tang ngôi chùm luôn cho bà sân chia lục cháo rưu cỏ cả sân này tháng tha chia một nụ vì con dọc cho bà con bà con nó vì bà hà từ lơ bong bong bồ lì vì bà hà và tên lơ bong bong nè cả sai ta kết chẳng nè bà nếu cứ chạy vấy đại nè xa bó rồi biết bong bong còn vô chất bà chồng nói đi lưu rồi tên là cái thà tên mặt cách đồng bóng còn đã chặt tốc chế chôn sống say lưu chế chôn sống say còn cái thà mà toàn đó còn rất nguồn đó về khăn hỏi còn cái thà và chôn sống say nè ní mình ai to đây nó sẽ mặt cách bàn lưu chế hỏi bàn còn cái thà mình bà chồng bày khăn hỏi chẳng quạt chạy chê tạm tới tay bữa tạm mưa sạc cam phiếp nhé thà sạc cam phiếp bạp này hỏi quạt cụ ta ai đặt nó dần tử đã bây giờ xuống cả chạy chê bà chẳng ai quạt tổ đầy rừng tự tưng chỉ ngay chẳng hạn quên năng lộp bữa chạy chê láng mà sức tê miên à cả vật bọt cả vật ấy chắc bà sân chia quạt tổ đầy tìa cả vật bọt nóng chạy tới mà ai rung cụ đó sẽ mặt cách vì mà nó rương thun mùi cầm rạp tiệt nửa rí cho nó bọt thà mưa mông ạc khởi quạt như vậy bạn ta sẽ phá bóng cứ không cho bạp nhầm dớ ta cháu môi chùm nuôn lúc ta anh ta phá lẹ khi nhóm miên sức chọc khi nhóm miên sức plan khi nhóm miên sức lụi là bọc kê khi nhóm miên sức tổng thuyền đầy kê khi nhóm miên sức chạp tròn kê bạn ta sẽ đứng vì khóc
chẳng bỏ bỏ một chiếc bắt lô con tại trong khơi nửa múc đồng bây thua ca ca phía là thay múc tay bằng nó ta bắt lăng tất lực sửa trời hơi hơi chìa bắt lắc quát cho lăng tha ta mà nhạc nâng chìa là nà chung cá nhạc khá chào khá vì ai chìa nhạc phong phong là bộ dưỡng mùi đó cô ai chìa nhạc đại sko lúc với cơ lô mát trọ mì đây tha chào mùi dưỡng nguồn nâng vì tha quát nuôi chìa là bó nhạc phong phong đó ba nói chân tới ban chưa rót cái nào khơi trào lẽ một lấy con trẻ chọn đơn chọn khơi nhá bà làm bây khơi một cái cho bác ta chìm là nà kì bà ai khi nhom bằng hang một mất bóng dương nè sao bờ biển thế sầm rạp bóng sọc bạt sọc cay bạt sọc cay tha bằng hang một tịch máu tu nè ti đứa con phải chưa chịu viện nè sao bờ biển con tại thoát nơi ở vây đây chỉ hết cá đại cả lớn mình miên sức từ tia nhà vây tại mà chôn trong sai còn bận một tệ, phần tai bong bong xem mặt cách lốp miên sệt, bạn lốp miên sệt vì nó được phê đại khơi bận là mưa chả sai miên sạ sai chả sai, phần tai phê đại từ đo bạn được không ca để gia lai xếp xuống, bong bong của ly đang hạ bay đôi chi bạn mất đăng chi rằng mất chưa buồn được lúc cháo lúc cháu trong khang chương của ly phỏ nực to đây chỉ mùi mặt cách bà to đây tôi quên tầm ao tại mà non bà chân đập bên đây bằng hai nhà rút hiếm chắc bong phong chưa bỏ rót lục lượng lang thang bong bong khang lục cháu mấy này sao tại lục cháu miền miền thông mẹ nè khơi thì à vậy đây bong phong chưa bỏ rót bay nhẹ chặt cốt đó chặt bong một cốt có chặt cốt ở trên đây nè tại bong phong bản khơi nhá chặt cốt trên đây bay nhẹ chặt ở trên đây chẳng mà sân chia bong bong mà tất cả con bật hiện hàng tất nhá cho bữa sân chia lục trao nó có đo gặp lương vì chắc kẹt sao mặt cây tử bánh rẻ tử tại sao tại cô ấy vì coi chỉ đặt tử ta là miền hai ca ấy cả làng chất lực sử dụng bà nè đừng đây bà lý chỉ riêng mà cho là về ngôi đại bong ôn gọi miền ca prui bỏ rong chẳng khi ông có miền ca prui bỏ rong này nè đại bong ôn khứa nhỉ pi bay nhẹ chắc con mang thấy bằng miền con đôi cầm hơi vậy đó miền quất bao man cà lâu chắc ba sập cà lâu hay nó các bạn chắc quất ở trên hết nó bằng bồn chắc được bây đã bao giờ ta cách máu có ở thua cao vì khao từ lựa mà quất đã đây chỉ cháo đã dừng dừng thang bạn bận là môi chạy sau đấy bạn đã quất bạn lưng mà tô hơi bạn chỉ tập bọc cho bữa sân chi miền cạn rồi mấy con đo gặp lưng pi vào cách mạnh tới ta nâng miên là hạt cà với mùi cà lan và nâng hơi bàn chìa mọi mối đa bông ôn chìa bật vắt quạt tay tay lực lãng hơi chìm lạch hoặc khả năng đa quạt tay dịp rửa rắm cô đôi chìa nông nơi tháp bà ác cài xong rùa bà nè một quạt nè bông ôn miên ta rung thọt thơ mệt à khi ông thơ mệt bà sân chìa bông bông mà ta cách quạt ọt ai bà ai lục cháu mà hành lục ai khang xa nè xa bò là miên thọt ạ khi ông thơ mệt bà khi ông từng cử việc quan cháu hạ bay đôi chia rồi lục sực cho mặt tật cảnh rồi lục ca nghe mặt tật cảnh ba tật thọ tật chắc mà thọ tật lục thọ chắc cho bong bong khơi miên cầm bật miên ở lan cao cũng mọt rư có miên tập bong bong ở một nút đã có thạ mà chân và sân chia bong pro tại miên mua thá sánh sánh màu miên sắp cầm nát nước bắt tập bong à dụ xa bầm bay bà quát tiên rồi bỏ nắng bạn bằng co chưa rồi bốn nam tới ta kết chẳng mạnh bạn kết chẳng mạnh bạn chẳng bạn dừng lớp mà vinh bạn tẹt tô chỉ môi năm phanh hàng đấy sau mọi bong bong sao mặt cách lột miên cà prong của giặt group chủng hiền group chủng hiền sông bay tay rồi bỏ chưa phù rót lột hiền lùa cháo sông bay tay rồi bỏ môi chủng luôn là chưa bỏ cháo rồi bỏ chưa lột lột hết bọn bay năm mươi con một năm lô mình hiền được rồi bà xong bây giờ mặt cách phần năng còn hiện to đầy hỏi còn hiện thật sự hoặc còn bằng một hỏi còn mặt khai phóng hỏi ở bây giờ tập khan nó cứ được không có bộ bộ con nó cứ thả xong phải đấy bà sẽ tại bộ con lùi cơ bộ phết bà miền tăng ở bốt cà phê luôn miền tăng cơ bộ phết chẳng dừng mình ai thả còn đang bị coi rất cứ cố quạt chia cả nơi một sở nhà chôn xong say đã lùi cách cô sao một tô chia rõ cả lô mau rồi cô một sự nhà con ấy giang ná dưới cô mình đang đây à chẳng những khi nhận được khả năng sạc cả đồ rồi bỏ quát sắt tay chưa rồi bỏ chùm điên chẳng ạ thằng cái đấy bằng hai sạc cả đồ rồi bỏ quát là bỏ ôn ăn cả sắp
sắt tay chưa rộ bò cách mà tấu sắt tay chưa rộ bò cơ sao tầng o hai đầu bên đây xuống non quạt tử quạt lương làng thả quạt xà lạnh pê ban chỉ quạt luôn dương mà để ảo dí nè để ảo chung lại đấy đầu bên sang tới ớt ấy chơi đại thì nhóm đầu bên xua can từ dưới tới hàng bom bom bự li thả quạt nó hai chỉ bị coi chờ đập bà sân chưa ca sân để than thà con bị coi chỉ đắc can từ miền ca pui bờ rắm nữa sơn bà sân chưa con chưa cháo sân sân ca pui bờ rắm mà tay bà sân thì con thưa chẳng lẽ con đã bị coi chỉ đắc nam mới rương mũi đại dương cua thì long bị đắc khang chưa năng gì đấy bà coi chỉ đắc tiền cầm lương pui bờ li định mang khi bên năng tới mình dương chọc bắt tờ hói thôi thà cà rây khi nhôm thà cà rây kia nơi pia pin năng ấy mình bà hút chạy trường so pia đấy bị coi chỉ đắc bà mình đi chung lại đại lộ rất na khi ông kết tới ra ấy coi chỉ là ấy luôn không có bộ sắp tới là bỏ lui chọn nhớ lui chọn này và chờ anh có xong cả lần này nó miên chờ anh được rồi đừng giang na nó tốc ao chia rót quạt chà na thay tới buổi bờ sân chia xem mặt cái quạt xạ xu từ chung lại mà chẳng hỏi ta lui là bỏ kê ta lui là bỏ ai về cái chạp ban thì coi chờ rằng bạn ta muốn đừng kê chắc bán nó được bỏ bỏ khi bắt ở hơi bắt trả lời thôi bạn chương mà xua cả ai bắt nó bắt ở hơi là phía xua tới tha xả lãnh là phía xua chắc mình bán thay cho tôi lụa đấy trả lời này chẳng tục lại bóng ôm rồi chưa bỏ rốt bạn lúc trẻ đi trả lời nà bạn luôn ai bạn ta giang nà cả đói thiên âm xông xa xa ca xa ca rồi bỏ bóng ôm rồi chưa bỏ rốt nâng xa mặt cạch nếu phía lại chắc bán phim khó hai bom bom sao ta cách lời khang mà đối chí tụm đúc tắc và đối chí xong cách tụm đúc tắc khăn cho ca môn có đoàn tại khó hai phía mà bom bom màu phía làm vầy chui xùm ruột đó bom bom bà chìa bà rốt bà chìa bà rốt lúc ông mình sắp đi khăn học tì lúc có mình khăn học càng đáy tì lúc miên ta sai chạp tròn nè sai chạp tròn chân mà đồng viên đại miên ca xa ca cho môi nâng sao ta cách khi ta càng nghe thôi bản sổ bà ta ở vầy đây chưa chẳng lọc bà hông dương con là lương pi bạn biết sầm đây rồi bao chia bớt mau bạn chụp điểm chun hao ở trong khơi nơi ở vây đây chia càng như lo bờ xa mà lo bờ xa ta được xuân khơi chân nè sạc cái đấy là một hàng cái này vậy đó này là pi đã mặt cách bạn phương ca chạy xe đi tour nơi cái này nó cho vừa bạn miền cả lần đây ấy bạn bỏ tới nhom co mình đi dân xong để thả đây bạn chân bạn còn tại lực dốc màu đập bây chìa bạn hà mùi bạn bị sao đó bóng bóng xa cách bạn bị sao đó bóng nè bạn bị sao đó mình chẳng khơi nơi ở vây đại chìa chẳng lọc bật hông xâm rạp bóng bóng chìa bật lụt vừa cả thì còn tê thòm ra hai sọc bật tập hiếp cư chìa chụm nót mùi đại công bông tạc đại xâm rạp chìa bật rốt mình thà đi tình yêu trong bây như đưa có mình thà tại tạm khai tê bạn tạm khai tê lúc chóng bán nè à vậy đây là promo đi đó thằng ba bạn đối với thằng đắk nông bạn đặt nơi giúp tôi xa bạn không bao chấm nót bạn phun khu miên sản phẩm phim tại một đòn bạn có trong ban mình tiền tại một đòn hơi luôn tại từ châu luôn group các mặt phim tặng